Les fœtus. On en voit de petits, de grands, de semblables, de différents, au fond des bocaux transparents. Les uns ont des figures douces, venus au monde sans secousse. Sur leur ventre, ils joignent les pouces. D'autres lèvent les yeux en l'air, avec un regard assez fier, pour des gens qui n'y voient pas clair. D'autres enfin, fendus en tierces, semblent craindre qu'on ne renverse l'océan d'alcool qui les berce. Mais que leur bouche est un rictus, que leurs bras soient droits ou tordus, comme ils sont mignons, ces fœtus. Quand leur frêle corps se balance dans une douce somnolence, avec un petit air régence, on remarque aussi que leur nez, à l'intempérance adonnée, sont quelquefois enluminés. Privés d'amour, privés de gloire, les fœtus sont comme Grégoire, ils passent tout leur temps à boire. Quand on porte un toast amical, chacun frappe sur son bocal, et ça fait un bruit musical. En contemplant leur face inerte, un jour j'ai fait la découverte qu'ils avaient la bouche entr'ouverte. Fœtus de gueux, fœtus de roi, tous sont soumis à cette loi, et baillent sans savoir pourquoi. Gentils fœtus, que vous êtes, heureux d'avoir rangé vos têtes, loin de nos humaines tempêtes. Heureux, sans vice ni vertu, d'indifférence revêtu, votre cœur n'a jamais battu. Et vous seul, vous savez, peut-être, si c'est le suprême bien-être que d'être mort avant de naître. Fœtus, au fond de vos bocaux, dans les cabinets médicaux, nagez toujours entre deux eaux, démontrant que tout corps solide, plongé dans l'élément humide, déplace son poids de liquide. C'est ainsi que, tranquillement, sans changer de gouvernement, vous attendez le jugement. Et s'il faut, comme je suppose, une morale à cette glose, je vais ajouter une chose. C'est qu'en dépit des prospectus, de tous nos savants, les fœtus, ne sont pas des gens mâles,